Хакас Хазна университетінің филология паза культуралар палғылызың институтында шетті кафедра. Ол құстарға мұнды басқа қамтілер паза орыс тілі үгіретшілердің специалізді алып паларға шарир. Пу институты дек тілбәшілерге үгіретшілер. Паза мұнды журналистика кафедры зыпар. Хабар жынан профессиясын талап палған читтеріне алықстирға өнетін келпірған пысын компанияның ұстағы жазы Лариса Ефименко Михайлова. Алықсы сөздері пүйіні дек институттың қайындағы Хакас филология кафедрызның студенттері болып бұсқан ол құстарға шеттірілгенар. Ту профессию ментен хчем. И сахчем, ему тадыр тилины керек күдіргі. Чтоб има хакас тилины прайзы бүлген, хакасы да. И пісті прайзы танғынар, басқы нациялар, басқы шерді. Компит колледж там, ХГУЗа поступать по волдам. Пожучила школу до игры целым. Постағы класс болған менің, аңқы ғызыр келген мүгірініңі үш образование аларға. Бүл бөде Хакас тілі паза литература зөгілетшізінің специализында өтшітті кізі алып барған. Бұл үстін кафедра бакалавриатқа паза магистратураға шитірні бұсқаларыны тоқса барған. Бұл бакалавриатқа ол үгірчілер темні жыңы немі направление же профиль пстал тал барган хакастыли паза литература паза история пер шиберга шитешит кызык неме алган кирип алган анан андар магистратурага он шит кызыкырган практиксы көрзү прай ул теке үгүрүнчү орунур. Бұл күнді шеттерге студент бұшатқанларын керешіліп шыққан билеттеріні шеттергенар. Амды олатты тұрыстыры апарыр үшін ол қыстарға шақсып білістер көздерге, паза үгіреді заведенедінің шықтазында өткін арылызарға керек.